Nga take pakihi i aianei kua whakapuarehia he whare umanga koura ora ki roto o Tāmaki me te aha, mā tēnei whare umanga hou ka whai nga pakihi Māori e rua, nā rāua nei te whare i whakatū, i te hauwhā o te rāngai hoko koura ora ki tāwāhi. Ko Moana New Zealand me Port Nicholson nga pakihi Māori e rua e kōrerohia nei, ā, e ono tana koura ora ka puta i tō rāua whare hou ia te rā hei tuku mā rāua ki tāwāhi. Nā, ka whakakotahingia, whakatōpūngia ki konei, ka whakarerihia, kātahi ka whakarerea ki, ki te wāhi, ki ngā mākete e, e hokona hiahia ana rātou ki, ki te kai ngā ika nei. Ētahi ka tae, ka tae hoki ki roto i a Aotearoa nei, engari ko te nuinga ka tae ki rāwāhi. So, one of the key strategies that we're looking to uh, develop here at Port Nicholson Fisheries uh, is a, a Māori branded, New Zealand branded lobster brand, which we can take internationally to protect our position as the world's premium lobster. Nō te marama o Paengawhāwhā i tēnei tau nei i hono ōkawa ai ngā pakihi e rua kia tū ai i a rāua tētahi o ngā umanga koura nui o te motu.